Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiɓe, amin calmina on e inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe fof nana te jaɓa lawol peewal ngol o lelningol beele ina mbawa dañdude e makko jaam celluɗo ha abada. Amin beltino feewi e ko min mbawi artude jokkande on yewtere mon lawol peewal. Hande mbitaten ko e tariki annabi Dawuda. Waɗi joni jewte ɗiɗi en jii no Allah suɓorino Dawuda waɗi ɗum laamɗo ɗimmo Israila. Kono noon e on saha Dawuda suwano joɗade e jappere he. Allah rumtinoma Sawul laamɗo gadano o, sabu o wondanoka sago Allah. Allah settaninoma Dawuda ɗum ɗo. Mi yiiti Dawuda ɓi Yese ko gorko kawranɗo ɓerdam, mawo timminoy sagam fof. E jangde men ɓennude en jiino no Dawuda haɓirno e neɗɗo timmuɗo o hono Goliyat, liɓiri ɗum hayre e lottundu wondude e hoolare mum nde jogino e jomiraɗo. Joni ɓennen e tariki Dawuda ha jiyan no Allah ittirno Sawul laamɗo Israila. Eɗen janga e deftere Samuel he e simore 18 nde bindi ɗi mbi nde konungu hooti kadi nde Dawuda arti caggal nde wari Filistinnajo o, rewɓe jalti e gure Israila ɗe fof ina jima ina ngama ngari fottude e Sawul, ina konga bawɗi, ina kuljina, ina gondi e kaɓirɗe nalanke. Rewɓe ɓe ina jima, ina jaɓa, ina mbiyodira, Sawul wari ujunnaje, Dawudane wari ujunnaje. Sawul laawi, sabu ɗin ko nguli mbelano ɗum. O woni e wiide, Dawuda rokkama ujunnaje, min kandintemi tan koye ujunnaje. O noon ala ko heddora so wona jappere nde. Sawul añi Dawuda gila e on ñalawma. Hono noon bine ɗi ina kalana en no Israila en jiɗirno Dawuda no feewi. Aɓe ɓeydo yidde Dawuda tan, Sawul ina ɓeydo añde ɗum. Kiram jaggi Sawul, ha to jooɗi fof o miijoto tan kono wardi Dawuda. Dawuda dogi suuɗo yi nder jeerende. Worɓe 400 Israila en jaadi e makko. Bindi ɗi ina jartana en no Sawul e konu mum jilortono Dawuda en e ladde he. Sawul waɗi huunde fof mbele ina wara Dawuda, kono ronki, sabu jomiraɗo ina wonduno e Dawuda. Kono Sawul tampinino Dawuda no feewi. Hakke duuɓi 8 pawɗi Dawuda e yimɓe mum ina doga Sawul laamɗo o. Kono ngande fitina e haasidagal ngal Sawul joginongal alano e Dawuda. Holko waɗi Dawuda añano Sawul jinnoɗo warde ɗum o? Dawuda wawano añdemo, sabu Dawuda ina wonduno e Allah punnowo nange mum e dow moƴƴuɓe e bonɓe fof o. No bindi ɗi mbi ɗum ni, kala jom yidde ko Allah jibini ɗum, kadi ina andi Allah. Mo yidde ala e mum o anda Allah, ngati Allah ko yidde. Enen noon jiɗirten ko kanko adi yidde en. Kala biiɗo ina yiɗi Allah, tawa ina jogani bandum ngañamtumaagu ko penowo. Ngati mo yiɗa bandum mo yiyata wawa yidde Allah mo yiyani. En mbawata joni jangude ko bindi ɗi kaali hakkunde Sawul e Dawuda ko fof. Kono eɗen mbawi ƴewde e darol gotol tan ha jiyan dejere Dawuda e yidde mum. Eɗen janga e deftere Samuel he e simore 24 nde. Bindi ɗi mbi, woodi arɓe mbi Sawul, Dawuda nana e nder jeerende en gidi. Sawul suɓi e Israila en 3,000 gorko yehi ngam yiloyade Dawuda e yimɓe mum ha e dow hayre damɗi ladde. O yetti e gedduji dammuli takkinoɗi e sera lawol he. Ɗon ina wanno luuro. O naati ɗon ngam heblade. Dawuda e yimɓe mum ina gonno nder luuro to. Yimɓe Dawuda ngari mbi ɗum, ko hande jomiraɗo wima, mi waɗi gaño ma e juuɗe ma, wadmo kala ko mbeleɗa. Dawuda ummi, tajiri seesa kombol wutte Sawul. Nde ɗum ɓenni, ɓernde makko dilli doole, sabu ko taƴi e kombol wutte Sawul ko. Dawuda wi yimɓe mum ɓe, yo Allah heedam fawde jungam e joomam mo jomiraɗo suɓi.
ko ɗin konnguli Daawuda haɗiri yimɓe mum yande e Sawul. Sawul ummi yalti luuro ngo jokki laawol mum. Nde ɗum ɓenni Daawuda no ummi yalti luuro ngo, o woni e wullude caggal Sawul. Yaha an laamɗo joomam. Sawul yecciti. Daawuda turi sujji. Daawuda wi Sawul, holko waɗi aɗa nana haala yimɓe wiyoɓe Daawuda woni ko e ƴeewde no waɗirma ko boni. A yiri gite ma hande e wonde joomiraaɗo waɗinoma e juuɗam to nder luuro to. Won wiiɓe yomi ware, kono njaafimami, mbimi mi fawata jungam e joomam, sabu ko cuɓaaɗo joomiraaɗo. Ndaar, baaba, ndaar kombol wutte ma nana e jungam. Haade mi taƴi kombol wutte ma mi waranima, andu wonde min mi joganakima hay batte ko boni, te mi bakkodinani faade e ma. An noon aɗa raddami ngam wardemi. Ma joomiraaɗo ñaaw hakkundam e ma. Ma joomiraaɗo yoftanumi, kono mi fawata jungam e ma. Mawɓe mbi bonande ummi ko e bonɓe, kono min mi fawata jungam e ma. Nde Daawuda gasni haalde ɗin konnguli, Sawul wi, Daawuda ɓiyam, bele ko dande ma nananmi? Sawul wulli woni e woyde. O wi Daawuda, an ɓurimi wonde peewɗo, sabu a waɗani kam moƴƴere, kono min mbaɗanmami ko bonande. Hande a holliri moƴƴere mbaɗanɗami, sabu joomiraaɗo waɗinumi e juuɗe ma, kono a waranimi. Mbele so neɗɗo betti gaño mum ma woppu ɗum yaha? Yo Allah yoɓe ko mbaɗanɗami hande ko. Joni noon mboɗo andi ma laamu, te ma laamu Israila won e juuɗe ma. Nde ɗum ɓenni, Sawul rutti galle mum, kono ɓooyani tan haasidagal jaggiti ɓernde makko. O rutti to jeerende to o raddoyi Daawuda. Ko noon Sawul gollirno hakke duuɓi 8 sabu haasidagal. Kono ñande kala Allah ina danda Daawuda e jungo Sawul. To sakkitiɗo, Allah yoɓi Sawul golle mum. Keɗoɗe ko winda e Simore 31. Bindi ɗi mbi, Filistinaaɓe kaɓi e Israila en. Israila en dogi e jeese maɓɓe. Ɓe maayi e dow hayre Gilbowa. Filistinaaɓe ndiddi Sawul e sukaaɓe mum. Ɓe mbari Yonatan, Abinadab wondude e Malkisuwa, ɓiɓɓe Sawul. Hare nde tampini Sawul no feewi. Jom laañe en jiitimo, ngaañimo no feewi. Sawul wi joginoɗo kaɓirɗe mum o, ƴettu silama ma, mbara kam, hade ɗi solimaji ngarde wardemi e fijirdemi. Joginoɗo kaɓirɗe makko o sali, sabu kulol mawngol jagginomo. Nden noon Sawul ƴetti silama mum warti. Ko e on ñalawma Sawul e sukaaɓe mum tatoɓe maayi. Ko noon Allah momtiri iwdi Sawul no wiruno ɗum ni. E cimoje dewɗe hen ɗe, bindi ɗi ina kaalana en no Allah rokkirno Daawuda laamu Israila. En mbawata joni haalde no Daawuda laamorino ni fof. Kono ngande Daawuda wonno ko laamɗo peewɗo. O yinno koko feewi, o añi ko boni. Daawuda ina yinno Allah no ɓernde mum fof fotirno. Ko haala Allah e darja Allah ngardino miijoji Daawuda kala. Ko ɗum waɗi nde Daawuda fuɗɗi laamu mum nde, ko adi wadde fof ko addude tillisa Allah ka wondude e wakande aadi nde. O naani ɗumen Yerusalem. Ko Yerusalem wonno laamorgo Israila. Ko ɗum waɗi Daawuda yidde addude toon tillisa kawral ka e sakkorde Sadak. Caggal nde Daawuda eggini ɗen geɗe fof Yerusalem, bindi ɗi ina kaalana en no anni yirino mahande joomiraaɗo galle joɗɗo mo ganduɗa ko toon wakande aadi nde e sakkorde nde moftate. Kono Allah andini Daawuda wi ɗum wona Daawuda mahanta ɗum galle, kono ko Allah mahanta mo galle, manam rokka mo iwdi ndi ganduɗa ñiiɓat ha abada. Aadi mo Allah wadduno e Daawuda o nani. Allah wimo, so balɗe ma timmi, a tawtoyi maamiraɓe ma, mami ɓamtoyi iwdi ma caggal ma. Jaltowo e duhol ma o, mami sellin laamu mum, ko kanko mahanta kam galle. Mi sellina jappere laamu makko ha abada. Mami won baam makko, o wona ɓiyam. Ma galle ma e laamu ma tabitonoye ha abada e yeeso ma. Jappere ma nde bonata ha abada. Mbele on nani no moƴƴi aadi mo Allah wadduno e Daawuda o ñalawma?
e goonga ko ɗum fodore mawnde haa diwti miijo neɗɗo. Allah fodanino Daawuda wi ɗum: ma galle ma e laamu ma tabitinoy haa abada e yeeso ma, jappere ma nde bonata haa abada. Mbele ma laamu Daawuda ñiiɓ haa abada? Holno ɗum wawirta wonde? Daawuda mo ganduɗa ko neɗɗo tan, holno dañirta laamu ñiiɓowu haa abada? Jaabowol ngol nani: Allah fodanino Daawuda laamɗo o, wi ɗum: gooto e iwdi mum ma heɓ baawɗe laamaade dow e les fof haa abada. On wiyete ko laamɗo laamɓe, joom joomiraaɓe, laamɗo joom deejre. Duuɓi temedde caggal Daawuda e hakke duuɓi temedde jeeɗiɗi ko adi jibineede laamɗo laamɓe o, annabi Esayi haalino wi: sabu en jibinanaama ɓingel, en dokkaama ɓiɗɗo gorko, ma o wakko laamu, o innire baajotoɗo pattam lamo, Allah cembolinɗo, baaba haa abada, laamɗo joom deejre. Ma laamu makko ɓuri yaajde, deejre makko ñiiɓa haa abada wonande jappere Daawuda e laamu mum. Darna ɗum, sellina ɗum e dow laawol e peewal, gila jooni haa abada. Ma himme joomiraaɗo joom sembe o waɗ ɗum. Mbele aɗa andi on laamɗo? On ko iwdi Daawuda, ko kanko rokka baawɗe wadde laamu haa abada, ko kanko jogii baawɗe ñaawde bani Aadama jango, ko kanko woni Almasiihu, dandowo ceniiɗo o, mo momri jibini o, momri iwdi Daawuda. E ko faati e on laamɗo, bindi ɗi mbi: Allah suutimo hawtowi, rokkimo inde ɓurde inɗe fof. Nde Daawuda faami feere nde Allah waɗi ngam rewnude dandowo o e iwdi mum, sujji woni e yettude Allah ina wiya: holi min joomiraaɗo, holi gallam saka aɗa waɗanami ɗum fof. Ɗum kadi ko seeɗa e gite ma, an joomiraaɗo. Aɗa haala kadi geɗe garooje e galle carwowo ma, ko juuti ko adi ɗum. Mbele ko noon gowɗa waddude e yimɓe, an joomiraaɗo? Kowni ko an mawni, an joomiraaɗo? Hay gooto nandani e ma. Alaa fof Allah so wona an e wonande komin naniri noppi amen ko fof. An joomiraaɗo, ko an woni Allah, konnguli ma ko goonga, a habri nden moƴƴere carwowo ma. Nden noon waɗ barke e galle carwowo ma, mbele on galle ina ñiiɓa e yeeso ma haa abada. Joomiraaɗo, ko an haali, koye barke ma galle carwowo ma malete haa abada. Ko hono noon Daawuda yettirno joomiraaɗo sabu fodore nde fodatno ɗum, faatunde e dandowo jogorɗo yaltude e iwdi mum o. Te onon anduɓe bindi ceniiɗi ɗi, oɗon gandi Almasiihu o jibina ko Betlehem, saare Daawuda, sabu ko e iwdi Daawuda o yalti. E saraaji Betlehem, aynaaɓe ina mbaalatno aynude orle mumen. Nde dandowo o jibina, maleyka o wi aynaaɓe ɓe: woto kule, ngati ngarmi ko haalande on kabaru moƴƴo jogorɗo addande leñol ngol fof weltare mawnde. On jibinanaama hande e nder saare Daawuda en he dandowo gooto, ko kanko woni Almasiihu o, joomiraaɗo o. Eyi, dandowo o jibinaama, ko kanko woni laamɗo mo Allah fotno e iwdi Daawuda, ko kanko heedi dow huunde kala, teddungal woodanimo haa abada. Ko ɗo kaɗaten hande. Amin jetta on sabu keɗogol mon. E jangde men arore so Allah jaɓi, ma en jokku taariki Daawuda. Yo moƴƴere Allah jippo e mon. Min gaccide on e oɗo aaye ceniiɗo. Kowni ko moƴƴere Allah mawni, ko hakkilantago makko e gandal makko luggiɗi. Hol fof baawɗo firde anniyaaji makko, hol fof baawɗo faamde golle makko, ngati fof sosi ko e makko, fof woni ko e juuɗe makko, fof ko jeyi makko, teddungal woodanimo haa abada. Amin.